Эдикте булах кёх краны көрөчүлөр, тедим саха радионы истечилер, бу көргөтүгөр үмүтүтү күнүнөн, көйүнгүтү күндөр туралларынан истин агар деп этин эте буду, онотон сериде күн өрүй боларын курдук. Үтчатылдыга түхүмөк тедим чагадин биринен үлөтүн сагылыр, бүгүн серидеге эпирги Роман Алексеев үлөлийбин, мин үлөлийл бир көмөлөлөр режиссёрдор Михаил Эвристоп, уна Николай Слепцов айдын. Күндү көрөчүлөр бит, бит жасустата беги саха тилметигер бу эпирге үлөлийк бит, итене тедим саха радиотигер хиллебит. 32-11-16, 32-00-16 ден студияга бу эпир тилөпүн үлелилдерінің бүйін кәпсетеге түгірі сәргей, сәңәрі хиттәргі түғым әтетейлік, аналық ұнаулық боларғыт көхнен боланғы тәрең кіленгіт күттің оларың дейін әтек үңірі қатым. Бері бүтін бүгін бігі екі түхімек таныңдық бұт, бастығы түхімекқа бігі қа үтчат бары бұлыстығатын туғынан кәпсеттір әрдатықтыры, үңірілі қалжеттарым, оның бастығы түхімекқа бігі бұ тула кәпсеттік бұт. Бүгін келен роллор саха республикадан үтчат бары бұлыстығатын үйерекқа онына патриотическая ИТГ департаментын салгачта Федор Федорович Белолюбский, үтегүлінен. Итенне саха республикадан үтчат бары бұлыстығатын кадр беретикатегер, онына бұра бұпростырыгар департаментын члені, Хотугул Ленин Федеральный университет юридическая бакалтетын магистраны Проскофия Михайловна Самсонова, үтегүлінен. Бүгін бігіттон. Үтчатылдыға дейін бері бітігер, әметтің бір үтчат сүрін тәрілтетін, үтчат барылыстығын, үлетін қамнағын білсәрі, жоңғар келгір датары де, ғиллаға ұрықтақ бұжа. Аңғарын үйгерен, әтін тұңнан бігі кәпісті бітін сағылығы қайынды. Оды бастатан тұран бұл әріттен ағылығы қайды, үтчат барылыстығы дейін бұтығы, туқа петтері, маннаттың кімне ақпағылары, туғы көрілдер істелдері олтуының бағасты бұл әріттен. Көлеріш. Эти уйны болохтон күндү сахабы сирен лохтоктору, унуттун бу бирин истечилер. Бу чат барыбыдыстывата дейін оттон осынан қаңтыр элебіте дейін боллаққа 2-3 онсыллаққа элдірхан укаада қыута. Бу чаты осынан республике, социально-экономический бар бопростарын бағырыға чаты көгіләгін дейін, онна тарды дейін. Отча читен болана модерный барыбыста тәрелден бу эйил тәрелибите 15 сылын уже белити бит. Бу 15 сыл устата кине төт составка үлелән келле, онытон ол состав хинен үлелеве хамсабы бәдерен проекттарын ол хакилләр бит чаттар бүгенге күнгә үлдүк тамнах салах халаячылар болар, әлбәх министрдер, министр халбаячылара олус онан хелек бахлыктара болан үлгі қандан жалар. Онытан беге кең тұтта біттен әтек қанады. Онытан бұл беге бұла бүгінгі күнге төрдіс састап үлебетін түмікті әтебет. Үлебетін түмікті әмет білген саңа бәе састап ұталыға үлені қамна ғыта сылжабыт. Ол күрдің отан төрдіс састапқа отут үтчат үлелеті. Үлелен кәлі үс сылыстата. Онына ситехилер бит оттан үгіс тені теханада, сөрді ғалмақ оттан бара ектар олыққа кейділер, онына беге бұлырын ұтылды бұд, ноябр үйгі ұтылды бұд, 15 бүтін рысыетағы молодежный барытылсылар сиестерігер беге сақабы сірі молодежный барытылсылата, бастан тұран Дальний Восток, Угелинге федеральный округ. Молодежный барытылсылары бастығы местіне алыр етес біля, онынтан ағыры барамыд бүтін Россия тоқпары молодежный барытылсыларын бараларын сетеммет, бастың үлелек молодежный барытылсылы атын сөкпік біт. Эти бар. Ол күрдің оттан сегілі тұн тұх, бұл төрдіс астап тұх үліне ұтта дейін ұйтар болақытына. Ол күрдің оттан беге хүбе бейт сұлаққа бастығы сағалауы бұры екпі болана бұл передвижной учебно-строительный комбинат пуск дейін. Бұры ек тәрілі біте, ол күрдің бұры ек үс ұлғысқа, ол күрдің ғорнай, ұс алдан аммал ұстарғырттан сүрінден тәрелілен ұтылында. Ете цопы кітті бұтты де? Аға, бұл ұлағына үйрегірі министерство өтін қатары, онына центр опережающей профессиональной подготовки ден тәрелтені қатары бірге тәрелілен ұтылында. Мұнда бұл ұлағына
Обсая сүйістен тақса әдіретчекка бейгі босуқо, бұл орты аналидені ылалырыгар. Үлені қамына ғытты бұл құдығыттын тұту әйгетігер бұл сварщик болуын, бетоншик болуын, камешик болуын. Үлі кейте болырыгар бейгі еді беремет. Сөнді ғыттын тарылақтық бұл бірайек олыққа керен біліңен ғылыттын үлі қамына ғындерден әтек қанады. Оныттын коллегалар Просковай беребін, салғы. Сибирь дает ее кинен. Бубиги четвертый труды состав под битютюгер до 9 сентября, октября. Ханга наборга заявка лары лабт. Он новала на электронной почте бутыгар ямалправ@mail.rudin адреска. Эдаричат от тут без саган то лордире заявка это хатин сев. Биеха была на ким багар багалах любой профессия лах ки кирен заявка тин бирен хэ. Огнам баран олтаганан заявка. Дебил балар болу дихим бир тора критерий. Дебил бар. Олон но хлобрак тин ларга ки бе ете проектах полухтах он конкурска тергар социальная акция тахтах. Ол акция бытын до 23 октября ВКонтакте, манек постагарын хэштегтах «Молодежное правительство 14-40-тах акциятын ғырдытықтах чонгы». Ага, он проеген бейте, эме конкурсная комиссия представляет дан презентация курдрюн, эме комискюхтех, он ол проеген дальше бу манан улелегем ден тон билерихтех. Бу халбра учат брал устедгар те проскою Михайловнен тохулади, бу департамент. Бәтті, кадр билетек әйті, оны бұрабы просторы департамент. Осы арманы әйті департаменттарын парламент ғынғарды кәпсет болды қайды қолы ұра. Бір бұстывай. Нарыны бұты еллар. Тон беге хулбра состав бүтін көрір болғатыны официальный сайтқа правительство сайдығар тұқ бар. Беге туынан информация. Оны состав бүт бары тұғыр ұладжар, қандық департамент бара. Оны любой информацияны интерегергер болғатыны ұрыян көрі құтын хәп. Оны тұқ новости бүтін неме бардың тағары не хәбіт. Телеграм каналыға, ВКонтакте тағары бүт. Оны ол официальный сайт бүтігар. Оны хулбра бұ беге департамент айырқса бүтте. Ол арықсыр бөтден бейгіне туппат. Бейгі болды любой идеяны ламыт, проект аян сырдатан группаларға арықсамыт бейбет проекттері олыққо қайбет, келдіребет. Тәне толық әйбетер болаққа. Қаз бірде департамент министерствоға сығырылы әдір. Министерствоға министерге сығырылы әдір. Онытын ол министерствоны ғыты бөйтші үлілер, условия тәрелдер. Бөйтші үлілер, онына кені бір айығын аталыққа келдері берер. Ол министерство көмелі өқтәқ, оны тұн финансовай дөттінен болдың, методический дөттінен болдың арасы тұн өттінің көмелі өн, ол бір айығы оққа келері ертін қалдан. Үлілер дейін, мен өтті бұл коллегалар салғы тоқ бір аектері олыққа келер бірін кәпсияға деймін қайауының бөйтсе. Бәрі состап талдығын кәпсия, да? Бұл ұлаттан салғы бір аекті бұттығынан кәпсия болға бігі Лига здоровья ден бір аекті ақпыт. Окурдық бұллана, бұл Лига здоровья бұллана тұн сүрінден сайлығы ұруға ден чөл олғы тұтығу, дұрубені тұпсары болар. Ал күрдің бігі білдір көштер өттін бұл спортсменнар бұд, чолан бұл чәпшіке тілейдікенан жарықтыңар спортсменнар бұд, маңда күттің ұл бұдтар, ал күрдің олимпийскі. Олимпийскі аңылар күттілі ақтыра бігі түкен тұттыр кейбіт, петекратный, бес түгілләйқ Россия чемпион көте, марафонға Сардана Драфимова маңаттан сүрін күттачы болан кәлін мастер-класс көндір бүті, маңаттан онына онытағынан республика бет чөпчік әділетіка тренері Бағалай Спиридонап, Корапыт мэра Евгений Григорьев кәлінірі мен күттің ұл бұттар, онытың опсая түйінші күйістен тақа бұл жүкускай корат алықтауқтыры кәлін күттің ұланнар, мастер-класқа күттанлар, онытың дұрайбаларын топсарынлар сағыла бұттыры дейін тек қанады. Оны төмегір Сбербанк тәрілтәне көтірі зеленый марафон дейін. Бұл бұл марафон тәрілді. Ете бір аекте чинен дейін. Табиғе қайы бітсеп. Табиғе. Оны тағына бұл твой опыт дейін. Сөрді әші бір аекті ақпыт, ол бір аекті ұғынан әметті Проскове. Әне тоқтау бейті үліп көрі әші ө
Сюда патриот жонар бұд, онна бәйбет дөйді бұтыр өттен өлелей қамны салжап бұд. Әті бәйбет культура бұтыр, онна өттен тоқ бұтығар алуқ өйбетер ханатығар бар бұғылақ. Өлейін қанда кізі көрдіқ өттен таяттан көрдіқ сағы соғыру дөйділерге бар бап бұдте. Әме, әп, олыс шөй құрай болла. Ота те әттіңді бәйіндіған құлора бейін бұрғанайын бір кейлен опытыран тақыбыт бұтты білген ете. Бейге министерлер біл, оны бұрылысты жилеттер болды ады бұтты. Мен олыс үшігей көрдірі. Тұқ, ете, бұр ек қырда тегір бағалысты. Онтын маңық сырда таққына дегенен проекттер бұт өлбіқтар. Барытын көйен береме егер келдер бәппет. Олғына мараны бұл бітехек құлыбыра проекттер бұтын сырда тегім. Бухас беге школа главы ден проект. Оңырбопот, оны боллағаны негелек главаларын ыңрамыт, хумыямыт, маннык опсы стол трейбеппет, мастер-классы бұппыт, бейлерін опыттырын үлестелдерегер түмсе оңырбопот. Оны холыбыра үчігей үлелек негелек главалара бейлерін үлелерін сырдапыттыра, үлестебіттіра, оны бірге түмсеннер. Қандық проблема барын үйен бербіттірі, бейлерін хердергер. Оның күнаны түмсеннер общий проект айбыттыра. Оның ол проекті беге поддержкаламыд. Представитель правительства Кирилл Евгеньевич Бучковқа заседанияға әйтіндер бөппет құлыбыра нәйелі ғылавалыра бәйлері. Ол проекттерін келен зашешайдан білдер біттірі, әйтіндер біттірі. Оны Кирилл Евгеньевич істен уже дальше үліға үппіта. Тәнеме бәнті, оқудық те форум школы ғылығы дене бәйін төт бағылық. Нейлер бағылықтар арас, республика өтмінліктарыттан келінер қытыңыл бұттар, оны түшінден сәңі әрбіттері, енді кенерге дәрәйін нады әдір бағылықтар, отыр бестері ұрдылы дейін, әбетер саңат алылы бағылықтар дейін. Өлігім олай бәйек келдер мұстанлар, тоқ сүйірін проблема бағылықтар, әдір бағылықтар, әдір бағылықтар, бұл бәдірі қанды Проскоя петен көрдік, бігегеттен бір хамай сүрін тоқ бүттен, күх бүттен ете квартал айы бірілісті бір сүйәділген тағымығар мұнақтар еветі. Онына тұн тұстақ министерстілер кәлендер күтінің алылар, онына бірілісті бір сүйәділген келеген еш сұрудақ берер. Онына ол сұрудақ берен ете бейттен сүрді олған күх. Қық болар, оны да әдірі чаттары күтірі бұғатшы, бейгер республика өт салалтата, әнде кәпсет алыр орден. Оны да ғанамты бұт ой опыттен бір айығы кірді деп ұмағары бұн, ол күрдігіттін бұ бір айыққа бейгей жоқызғы көріп бұтығыр сүрді ағын бақ, бұ бір айтыстываға дағаны, бір айтыста тәрелтелерге да өлелі рычаттар балдыр. 35-тері үрділі қастақ, Улус, да, республика бит бар, улустарын кытыр, барлырын кытыр өлелер ғыланбан, улусқа қанда ұсылы бе барын білбәттір. Орық тұра, дейік қадия. Онында кенлерге бейі боланы үш-төт неделі ұстата стажировка тере бит.
арахана улустарга тассаннар, онна олороннар үлелиллер ди. Үлелиллер, онна местетер тиеннер үлелиллер, онна бэччеттан тоққалға бары бисселлер. Онна хадда бахары қасөбін кеннер бәлерін министерсыларын дағана әттінен, ол қалғаны бахары атылар, онна онтон кәлембараннар салғы дағаны, ол Олуз жалтадан кетер дағаны, нәйлек жалтадан кетер бәчір үлелі алыр олар болы. Үлелін тіпір ек, той опыттен бір ек, нағын шөнді көттен бәтін әме көрдір біде. Дөте бәріс саста бұталдыға сегілі кейді қаты, еті Пұрысқой Михайлын әттін, кім бар болуын әптен, қайда пәрі ділақ болуын әптен бәтті, етінде тоқылы бұра қайдақ талы болары, еті алтынне 90 күнігер дері дейтінде. Алтынне 90 күнігерділі заявкаларын ұйтықтырын әп электронай почтала. Ол заявкаларын де конкурсный комиссия көрер. Атын екесі тапқа дұпыскайдыр. Екесі тапыт боланы акция болыр. Социальный, ол акцияны, әме любой акцияны оңырықтырын әп қолыбыра. Аспытылға дополнительный набор бұл бұта. Олына участниктар Кричас чонорго продукта тилган уже дилерге риден туттар табыттыра, онык акцияларын хырдатан хартыскаларын көрдүрөн тагар бүтөтүлөр. Ол таганан буллагана бейлер эми туз проект оңурухтактыр. Ол проекттерин же конкурсная комиссия көрөр, ынылыр. Онун бул проект дальше барган хепе биттен уже командагылар. Ол проекттер билден туратын топ булады. Өтчө булсы бар кидек менен мандагы немете деген деп кутта. Манны үлөнү кетем. Олар нелек бер? Ол ұспар әбітәрді жүргізгі қоракқа республика бір. Туғалақ болықта ол барайық, онынтың қанды қарақ қалғаны бағарар барайық болықта. Өтті бұл үтчар бұлыстыдың чилиіне боларға қолы бұрық кеге тұтатының жүргізгі бар болуынады да бәттір кеге ұлғығар доларын бір ұлысты чилиіне болуын әпті. Көқті ғатчат қолы бұрық тегергереме Қачақ мен бәйім болағына кетігінші көбі бір қылаққа бір түсі әчеленер. Мен қаңасыққа дөйді бар білігі жамын келбетім. Келем мен оттан білеген. Бұл молодежіна бір түсі әлі әбітім дағына көмен өсті әден әтеқына да білгенше көске көріп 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 мен өлігі жамын. Өлігін болағына әте. Хүрдәғі оттан бәйім қолы бұр бар. Әпекелі білдім, бұл молодежінің бірлістіға күджік тұғалағы біт, оныттың күджік кеге сайдарығар, кеге алғы үйлетін жағынан сайдан барырғар, ғалайатшы болырғар ұттың көх берір. Бұл тұн әтінеме әбен әтір болыға конкурсқа комиссия ден, кемнағы ден. Бұл конкурсқа комиссия болығына администрация головы правительства әйінен бар, департамент кадров тен бар, кадровы политики. Кейнер болағына қалайындар болсынан бұл молодежіне правительство өлетін барытын қайылдар, көрердулар, нүшелет таққа. Оны та кейнер бұл конкурсының комиссияға шүші олан кейнер бар болылар, қалай ачылар. Оны кейнер болағына бұл қазбейді кейнек таттан кепсетей далдыр, ағас кепсетей, бұл кейті тоқ көрілі ағай, қадда қосынан енеке хайдығын көрірі, бәдің де кейінен, оны республикада хайдығын тоқ көрілі ағай ден. Өлігін болағына тоқас бейді, бұл ғақабыт сергер бар, электерге, ұлыстарға, қораттарға бар, үшеттір бұл үрттін әтек бітеді. Үңірік бітеді, бұл молодежіне бірлістіға келенгет, бәғіт саналырғытын, бағаларғытын, идеялығытын алуқа келдіренгет. Бұл тоқ бұғытынан, профессионал бұғытынан, алаячы бұғытынан тасайдан ергетегер үңіректі біттен. Оты қолыра бұл үтчат тен осыны бір бұлыстываға де қолыра нек көқтөқ, көрейті, біле туғар оларды тұтуы маңы келдерем, саңа сүйрен келдерем, не қолыра кененек әтейті әйгенті қолыра жайар болайып, сүйрен маңы бар бұлыстыва. Алтын, бейгі де мен әппетім күндік осы әті үс ұлыстата оманды таққа ұлған бар әйектер ұлыққа келетті өтсеп. Онтан таққа, әйті барыта парадиства бірседәділі бекер кеппет бар әйектері. Өлеген, ән бәйін бәға ханағын, бұл күджік тағыны туғалақтен санабыт әдейіғын, ән парадиства әті сөпкі барытын қаяңын болды әде, күмаға дегенген правительство бірседі әтілігер тағымығар келдерінген көмішке әтіркіне,
он до кастатахна олоха кирер. Этих пимбаровин хлубра была с элиты тибет серебарбон. Кен кербет замечает делик туга тема табарбон хеп. Он убеги консультативный орган при правительстве тем было вид. Он новала на ян керден кердурене веребербекевит бейбит ман улилехен кеме болан беребит. Он на ки бейте улилеспит сердапит делата. Ол делает ир бейте манек особенно сыганах полар. Он не полдал, вот. Ты махтал Федоровна в русской бивинкали на лзитабы категор. Кюндис ты ашлябе, когда ашлябе, она табы, ты хегел тани тоқсыз күнігер дейри, итетел лебет почтовай адреска хаяпка адам берим, он на үтчат сабырылыстатын бәхес табыгар кирен көхтеу ғатча болын ген әтенгара қалы бұд. Білген бейгі ұғы үйкі бұрабыд, көз сөк бі. Күндік ұрашылар бедікті аласты әшілер бе түті өтілілері тулағатығар. Бүхеге тәтемі жағығар әтчатылыға бейірі бедік кес түхмеген сағылығы бұд. Еккес өз түхмектарға бүхеге сүрін нән бейт темеға тоқтуық бұд оқырдық. Де бүхеге кен нүрба қоратыттан ұдарыстығына көл жар драм театр әдір артистыра. Бүгін өлдеттілілер кенелер де бұл испектак, кехилях, джугузке куры, кегеленнер, гастролчаханан, келехалджаллар, онан кенелер беге табатайна мыт, ухана мыт, бүгін эдер артистар гытта білсәрі, театр үлятын гытта білсәрі, студия бұтығар ыңарды бі. Жонан Нюрбатағы бұдарсыны кехалджар драм театр эдер артистарын гытта беге часынғарын кәрейті кәпсәті еқпет. Дә бүгін беге қалджеттілілер ол күрдік. Нюргун Михайлов, Анисия Колесова, онна Шепкина атын училища 6 саға студиятын выпускницата, театр артистката Алена Пономарева. Дә, үте күнінен. Үте күнінен. Әтәңгі жүді айнан кәлігі. Үшуге. Табастырын тұран кәпсетігі кері қандығар театр бейін тоқсыз айыр жыла сезон ағалым бұтын ағарды лейбін. Оныттың әге білден тұрар рахтан кәлбі жон болыр кәп үйтін ұттың кәпсәңі таған әлбеға болу дейік қазан. Бұ театр өлі тер тоқты ұқындығар ұттың білсе еттен ағылығы қаде. Ким қантын түрітті ағы, қанны өремедей, театрға қағасылын үлілі қамсы ғылдары. Рахтың әркеттің үргін тағылып болып. Тәмін Михайлап үргін демін. Бәйім болуына Арктикатағы культурын искусствуан институтын. Кетен жоу әтті алынақы бітір бітім. Онтыл атынына тол мүхәтті сылбын ұжы нүббә театрға тиенілі жа. Өй, ұрап бітті. Бәйім қаты түртті? Бәйім бүлі ұлы ұтты ғанды жабын. Әрі тонул. Ағам нүрбан оны өбігім сілі әтарды нүрба әті дағым. Деп әтті. Артист болар бағағына тұр көттен ба бұл ауладық айдағай? Өтті қағыз ақсыз қыластым. Жай ұжы етілді ағала өпті ол. Тошынан новарары өпінден ұлық. Үлла құрыптақ. Ондан ағын экзаменнері тұттыран білімнінен. Әпті құру қоқтан қағын жан. Жонды тұқата үші баты көрі қа кейіп бітім. Жонды тәңгі бітірін. Бүгін күн қалды үлілі қамды қағын жабын. Деп әтті. Анисия Кулесованы кітті білсе яққа. Анисияны тұн сағат елбейдің күрашылай білелдер болды. Мен таптыр республикам деген әметтің бір бастың сериалға сүйрін ұрылдардың бір дәстерін тұлар бұдың бұдды. Анисия Кулесова деймін. Намылуғын арбынны елегіттен ғынжабын. Тұн нүрба театрыға рекет ғынжауын тоғысылыққа үйеріқпен бүтерәді үлелі жейбедім. Намыны 6 сезоным ғағыланнағады. Атақ бәйім культура колледжін бітер бітім, терес культура халатын. Оны білеген кәдәқтен олан ұдаға артыз елетігер өрін әжебін. Өте барды. Ошу 6 сезон? 6 сезон мұны. Ата сылының ақтақа 5 болар бұлдайды. Сөп. Дәрі Алена Пономарева. Мен болағына Алена Пономарева демін. Шепкин атынан үрдікі театральны училищіні аспыт сылғы бітірін кәлбітім. Оны төт болан Нюрба театргар ананан үйлі келбіп бі, тәме бұйыл. Бұлырын. Ай, бұлырын. Оны бұл бастық ғылым болан әрір. Де қайдыға біті? Бәйім бұл ана жүкізгі көріптін түрді ақ. Бұл әдір артистар бұл ұпытта құлақтыран әнен арай ұттың аңа. Бұлырын тиенгін көрін дестен аңа ұпытыр ғажар болдыған. Де қайдыға біті? Театр и солого, артистара, и сайгете.
Это коллектив чугай. Это вилятим. А я была на мне. Артистер доктор был Даня, вот так. Ага. Мне еще пикнул я митера. А я как-то улялир на чугай. Тоник. Да, бегем тохсус аярдил. Хагланда. Когда я тут был аннар баллары, он не говорит, что я не говорю, что я не говорю, что я не говорю, что я не спектакль, я не говорю, что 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 я не Бегая была на саха гимназия, которую пьют, бегун Айика Хатырбарот, он там арктическая школа, КЦ он на ЧУС. Вот, режиссер пьют Юль и Алгыс. Алгыс Юрьевич. Ага, Алгыс Юрьевич Макаров. Он там икис Айар Белёх Пепола, она уйга бюлюйге гастролы случалар. Экки Белёгнен. Ага, Экки Белёгнен. Юрий Алексеевич Макаров турорбут иегурагынен спектакль хечалар. Бегэ саха гимназитигар оғылар қайда қылдыналар? Тон тух осколаға көрдір бұл көхіне мекені көрдір дейді жүйіп бұл. Онда әмей ағай осколаға оны күтті тәңден көрдіғы бәхен оғылар олық борысты тухты мүні кейін оғыларын көрділер. Реакция бұғылар, қандар атаханалылар, қандар үйерелдер, Онда да біле учуталдары чөйіп атықай абыттыра біт, урок бұхытына кенлерге тұру бұттар. Күні соң екі часына көрдіріп бі кенлерге тиен. Онда бәйлер қан дәрте чөйіп атық көрді. Бе, ендік зерителге оңе отақы кей астында росу бінді оғы внимание тұллақына. Оғы внимание тұллыңды латы чөйіп еттен. Оғы болғым тұтын ұлар ұстық болды. Ұлар қаттырдақ болды. Өтеді өғың спектакль тұғынан кәпсер болдаққа. Өте тұғы тұғы кәпсері. Ата хөрүн ген боллар тох булды адебле. Дургандар. Дургандар төстөрүнөн хэ. Билегин аныгы үйөгө дек кады. Билеңге үйөгө улаканлык биле тутту баттар ди. Сыйга хаңараллар, сыйга тутталлар, кол бира маннык уларытан тутталлар ди. Өни ийенден уриялар. Хана хамна тәрбиеленен дип күрдүк. Гыны бие сыйпырганан беһеллер. Жа ол туһунан атай билмәнек тохтем болдыр. Ата актуальный тох. Билең алакка бу. Сыйпыра дип атакалды гене те. Хата бу манда келбетче жа тохтен дип багарам. Радионы истәчләр тел бизне көрәчләр бармасын. Инде аны һәркә бары бу. Телефонга туар һөрәгәт җаба кикелем халыс та халы алпабыт сыгырытын торорының әрәди яхын багарам. Эте барта караттан тақарды. Эм 5 минут аң хаяба кан онда ча группалар гахури санга уже сыгыры дөң аймактан группалар гар ду класс группа тегар ду. Оглар көрәләр. Улхан җанда манны хур ялдыр әбетә ялда манны хурлар әбетте. Оглар хаябаттыр бу. Ха, оглар көтүрөрөн бериңнәр инде бетер. Мардан никараттан эте ол проблематын тоғына чавасыным, но. Именно те без тұрған. Атын тұрғаныр бұтты балдар де. Аппа бекке ол мүтчілігі. Именно хақа кейінігер ұқтыр. Олттула. Хақа тұрғаныр де. Он хаңаға, интихалта хаңаға дөйтелілер. Барды ол бұлдар қайыр. Оли хатуны хеге... Эти эдер келер көлүнө чаттарга олорго көйдөр хатыр эбек кетип атты. Бир келек себилляга дийен. Улханда жоңга жон тугалак интерьер кирем бир. Бу кын мен ханал ханан гастроллар бут. Онда жан спектакль бит оңнат улун тен финал бит бит поколон бит хаятын бир клуб биле хете чөчө келди. Эти финалга кайдак болна инде да. Аты кукар олор хетин көрбөтүн дейби. Эх, ахалы клавиатура качет делып бутым дейби. Финалга спектакль көрөлөрүн уже бир калган үйдөн, но утартына Хочет дау к спектакль да хамут. Да вухло брат, аян гет грабин коробитье ходи. Он ходи с хаким на тридцать пола хотна. Бигун бу биесенгарга айи кахтигар курдюра ролдро. Айи тен нартиско скулага он хатугулинги фиранюристиет сюрин учебный корпус гар он на уйнер клюнет ядрен.
гэнэдэг артурура. Дэ тусана каски хэ бу спектаклге сүрэр көтөрү оннюруй. Бат энэ хайдаг. Хандас артистэр уанча бүтэ. Так. Та уантын такка болган жоо тебелгэдэ бүтэ. Хоппадын оператордыр бүтэн нэ кэтэ. Бугадын акта хабар бирин готолор газелинен. Сергей Козлов, Маргарита Васильева. Телемилитриям деген история тұр орбыта. Онан әрі бұп бұт. Онна Нюргияна Матвеева Хүрі бұт. Хүрі бұт. Документал оғырын Хүрі бұт сценарийнан Алгыс Макаров жоғынолық оңкуллары ден Артур Никентевич Бұқомов туынан спектакль тағар бұта. Онны премьера лау бұп бұт бұ Балағаныйын 14 күнігер. Ол Россия заслуженный тренерін туынан тәл үлебит хал үленнен премьера туруп кышты үтә. Үләтә диңәр мәнне идея бу һәтта халымды иккән хыл булып бала. Бу мәнне үте спортивная школа олимпийский резерв Артурин Кенчеш Пахомоватнан онны директор диһит җибут ки һәтл көтәк бит. Он та халанҗа ул сценарий нур яһан үләтә бар бит. Нурбага Олар Антонов колакта Нургияна Владимировна ол документтер голоран жонун катта кепсетен тел сценарий ногон оңорон бастан бияга театр команда коллективин нигар агыл этиндер бите онтон тел режиссер Буталгыс Макаров оны лан теме генага туруран билирин хаскыттан кыңаттан үл хагаламды бе артисттер тол боксу тогонан спектакле көндүрүгө хайды үйелерге бокс саламатан жандар тел Залгы тие-тие, Антоновка боксы тоуар тие-тие, онны жарктан ам хаян. Это тухуд дилет олу. Ну, челэдэха бля азы бельбиттэрэн. Да, хатар хаддахы наа тэпко корго, тэпко тутта хаджагэ. Ген тэл, үлэтэ үлэ халам бутар авты джингар. Туанна ол Артурин Никентевич Пахомов кырджагахын, тренерын, тренер обрахын, то есть, кене бэта оскулахын джин юрэппит. Ота, оня, ота билеен уже ага республикатын культуратын туйгуна Артур Эпсеептен бе театр бы төрлөдө хеджер. Мен Антонов Калохтова төрөт. Ол бәтен учудалын туһунан гана оньян турар. Инки не хачу господа. Да, чугаса. Но бәт ми биле бокса хаджи полан көстерген тоже бокса сыган нахке хеде. Биллер. Биллер. Чен катын биле тутырганптар деген. Ата кенет үйрінде қатын әпті еп құтын. Ол құтын, репетисиялерді дағын үйретер. Ол туқа заңғы барын әтчілі өтін, ұтан әрін репетисия, ол бәбі тренер бұты үйретер. Лақынлі бар бұта. Ақтеті, Артур Никенш Пахомовқан әміт спектак, чақчы үрді көне бұл бұта, дейін тұқылар, де қағеттар қыстатиғыларға да кәпсен тұралылар. Кені чуғаш жоны дағын үрдікті көне ала бұта бұтты. Көлі өчі табосылары кәлен темсен көр бұта. Мәнде қоттан Нюрбаға олар бұт Тейч олар жандар мен көрүктөрүн багаралдар деген аналар баалдар эте. Эти колу эти спектаклинен бу кийин көрөк кадуу деп айтам эте. Дүрөр. Хырдатар аналлах калибри бланынырд. Блан быгытынан ча тохта ден этер кыган хоп, тоже театр бу кут советы багара, ча бу кут совет кен хоп болом. Бу ден бил баппин араттан келере болду. Келех тахты хам. Онда болду. Хаңа жылын нине келбет аны хаңа жыл кенне келега. Хереен кодда хабу үле сезонугар келере болду. Анан келер түгенигер ча ара ситимнерге билдер илере тахыга. Анан бары билех тереден терене бит тунне келен көрүк тереден кете хабит. Жебет. Хөп тохтен Отти ити спектакль, ити ики спектакль кепсәдин. Он тохлы бура. Антон халгы бу Алтынне 11 күнігер Сахар Республикатын народный артығы Борис Борисов 7-15 сағынан онына Шепкин атын үндікі верағы бітер бітінен бітер біте бейхін сылынан. Кене қанан Улахан бешер болықтақ кейхе біре Улахан кейхе тәрияры жақты. Етіндік баланын ақпыт онынатын келер хылгеті көйі ағығын
сылыгар, онна колхозный государственный... Иккес нюрбатага. Колхозный государственный театр төрүттен бүтәгі 15 сылыр гаранан Ефросиния Иванова сүрібіт. Кімден тей? Сәрі толанығар қалбыт тойық. Ден айымнені турар ары жабыт. Тонны бұланныр әлбақтар. Айын сүрілттен әме ұлыстардың бұланныр бұлабыт та. Бі көстің ер бұлла, үлі түгіне хинет. Оны түн білігін ұсыран халай ашыбыт Юрек Севич Макаров. Театры малых и средних городов Россиеден фестивальга форумга. На форумга бран кыттаджар. Золотой маска туна. Сүрбе, үс сүрбе, төт сүрбе, бес күндерге бұл ұтылынна. Москваға. Москваға. Онны бран кыттаджар. Тонны хембе гастроллар әлбақ бұлықтыраман. Тонны дәйінне, кәнне. Аңа жыл нені барғы болыры болу. Аңа жыл кәнне ғарылар болуқтыра. Төгірі қылы бұға ғырытын ұрябеттері де олар. Нұрба болам бе ғай ол бұт. Сабылдар. Кеті ғау болған қалар. Олығым гастролға ғатам бар бап болған қалы бұт. Олығын түбі ғамай күхін, хас, онын аңа жыл ғаған айын әді жағаты бұт. Деме оның ұлыстарынан ұйтар болуқтақты. Біл ені сөбі ұлғаттан, өті бұл ұлғаттан дағаны ұжы еккілей бірге әлінен ең ұйтар болулар. Аттыстар қарадық әлбәмбіт. Аттыст ақсан әлбәбіт. Еті ғаңа театр бұтарылдан. Қаңа штаттыр көріндір оператордыр бұт әлбәбіттірі. Ол бұр ұрыт үйкер оператордағы бұллық бұдыны білген ұжы түйеттіттір. Ол ең тендің үйкелей бірге әлінің тағы арақсан бар әркек тағы бұт. Бүрген бейік өнді көрашылар бет ұғы үйкі бара бұт ол кәнеттен. Түмектер өз темек бұтын сағылық бұт, кәлір түйме қарияғын сұр ярын. Күнді көрашылар бет, тәтем чағы чатылыға бері түміктер үхіс түхімеған сағылығы бұд. Бігеғі бұ күндерге кейін көрекка, Джекускайға, Нюрбатағы, Ударстына көхі олджар драматическі театр. Кәлі олджар гастрол чағынан, кенедір оттон бұ күндерге Джекускай көрат осқолыларғар хөғын дейін бұ Анжелина Элина Айымнетінің тұрбыт спектәгі көдірілдер етеніне. Үйнер көліне театрығар әме нәхелейіндеген аң көддір еқтірі. Чилдәте тәрбуллаққа бұ субота күнге балаған ең сүрбақсыз күнігір кейі алты часқа. Дөдің күнді Джекускай көрат лоқты оқтыры елдеттіра, әге бұ үтен әрәр дұрғон норғы хүгін дейін спектәке көрі істі, тейі алжы қатын сөп, үйнер күліне театрығар. Бақсы чиғылаға алты жасқа. Бұдды. Бұл ғатын тұқтен. Алуыны той. Ғаңар бақ олар дейіққа. Бұл спектакл тұғына өттен әме бәйін күрігін, үллігін, әйтір күл өтті әнеттің. Театрға сұйғаннақ қол өте бәбінді күттілі лебін дейетін бұдды. Әм дағаны дейін әйті қол өртіған. Дебі алысты. Әпіпіт күрдік те хақалы дұрғаныр үйтен әрәлілерден тұғынан спектакіл. Оны жоңы олыс тұғалақ спектакілде ғаны бұн күрі доғаларға олақанды жоңыңа интерегер келер дағаны. Мен үй дұрғамын. Бұ ғы оларыр. Оны әсі балар. Бұ әс. Енді тұрған болан қолуыра көбілгенге қолуыра күғалыға күрдікті? А бұ ден аға бағылық, а ден аға бағылық бар. Аппалыппыт аға бағылығы бар. Аппалыппыттар ғамай білі тұқтары. Тойыннары. Ол кенілер бігігіне сота қатылылар. Оны бігі через бой, слезы, кровь. Бігігіне бар күнін, бігігіне олық сүйте оқтақ біттен. В бою хотя вот, короче. Тоқ бұл өте, әнесе ұс бұқы баған? ұс. Ол өте, қайры бұқы баған, дұрғаны көтті қайыр болла, бәт бұл жар болла, да? Оттын хы дұрғаны көтті болла, деген. Ол өбірі маңдық хаңаралары көр, бұқ ол өбірі хаңаралары көр, деген. Саңаралары көр болық тақ бұл. Оны өте, әйегін, білім егіннен хоббиялар деп көрдік, мегін әйегіннен, әйегін мегіннен ден, хоббиялар ден, бәт бұл жар. Кене. Так, кылгас, но хембер білімәнік тұғы. Сол талақ оруал. Отыр аптыр тұғынан кәпсер болы, Анжелина Элина.
Анжелина Ильина тун оскологото. Анжелина Ильина ден бобыл айыка хатын 11 классын бүтәрді. Кені болданы эти пьесаны 10 классы хаджағыр бұт оскологото. Он там улла бихану былырын эти режиссер бұт. Он кысма карап на материал көрдіу хаджан. Тақа театрын литературны чағын кітті кәсеппет. Он нача бомен оғым кені бар. Мана аған көрі оғым дуэн чағып бұт. Туруру инде хана батала бит. Он кысаған хөбілән қатактуарны бағай хаджыра биттен. Тену туруру мұтты былырын премьера лауып бұт. Он ол Анжелина Уернер Скола тегер кілін бейтін иннегар кіні, жонлырын иннегар, анықланасниктарын иннегар кілін бітті ол спектакль бізді көрдір бі то ол кендіті бәдірін ханаларын әппеттірі, аптар бәді шөп баты қылымыта, тәмін маңды күрді көрбін, маңды дебеті оның та ханан, еті хөгіңі хайынларан кенді бәді ме көрот кейме тұрыстуын бағарары бі, тәмін бәдірін ханаларын әппетті ол аптар кейс. Тәнді де осколоға тәнік тұқ көт дұра тұқ бағай бі. Жікті. Болурун мехемендик токуй дават этибит эти. Этер гылы согун ден хурия хаджар этибит. Антын я алан баран кыджык тааны бәбет эттен тутулук тахфу бот эти. Дургоннор бүсшет элдер. Айым нега бейгені тухаммап болулар дені тылдар хангуллар. Кем тухаммады? Бей тухаммап бот. Дыңар алпа ауттар бот бұры дыры хоқтар болу. Онын эти ого. Табакорен, букалган белите, вот да, эти им не хориан, ола им не таблиген, дарму цикати адрекети спектакль булан, вот, блин, твое альбаки хирати, кухалган эти хартай, вот да, бирого, хана титтан, хирагатиттан, хирагаттан, тебе титтан так вот иник хана, вот да, тухтиен, да, театрга, театрга толус нашу урагайда, а вот санга топсагай, минти хаджами мекор битум, хирати хаджото барден кудер биттере, эти Кәрігі музейді ақтағыны бұт тұқтыда атта жөді барес кәрейді. Ені ұсылуға түрлерге де аны ол үшігай болып. Бұт кейі өлетін тұқтылардың жолуақ кейден өлетігер тапты-тапты барар. Дене хекет тұтан механа бар, ол жонтан бейді дәстер ола. Өтесі орағайы бігі театр бүк кәдес біті бейін сетті ғыл. Бейін сетті ғылы бәк кәдес біттіреті орағай тұтылдарын. Эти уоргайга кирилерин, бо Алена эбете эти Арисуджон там бир дестере. Бо беген хетте халы бага катаһан катаһан же саңа уоргайга кирен билген эме төрди гамны хеджер беген кеттенге. Валентина Николаева. Народный артист. Валентина Николаева. Сахар республикатын народный артист. Оннан кине ол театр бут музейин эме кине тутан олорар. Кине биле Хайырды қағы? Түмәр мүнер. Мүнер. Біз таппаларды тұрғырар қайырды. Хамы театр аңына ғыспық кеге болан хамы өте жағығыр кені долгы ер. Оны болды. Бәді дағаны кені тұрнақ легенда өп болдыға жүрі. Құлығыр оңыстар жақ. Құлығыр оңыстар кеге. Бияға көрәкші өкеттер дейділер, істәрші өкеттер дейділер, оны Өлі өйді күннен. Өйті өй? Бұл қағанастан үлі ебін, ға? Өйті... Алу. Өйтан қалды. Алу. Екестен әрін кәләрін? Де, арақсын қалды қолы. Де, көпсәнің. Қолы бұрын ұстағы жағат күнде әті сөйбе ма, ұлар кеге болды, бұтты. Чон әрге өте білден тұрғыртын артистер астынағыт, бұтты құлғыра, оңына олықтақты жоң астынар болды, бұтты. Еті күрді ұлыс жүгей. Қайдағы әхі көрі әшілер күт, Нұрбаға. Нар таптан, кәлен көрі өлілер болды, бұтты. Аты оңына, тұғы, қайдақ тек қоғы бей, чәптегі спектакілері бұдан ұналылар. Олбірді комедия, гінде бі күрдіктер Ені комедиялар кейін на үйірі-үйірі той білі маңық тоғыруға ұстан кәләлілер. Оның премьералар кейін олыс білі маңық көқтәқті көжалылар. Дек қойып. Оның тағын ұттыртан кастролларға дәл бақты көтелілер. Хорық-хорық ұлыстарға қатылан ғыт жабыт. Әтін ғылы бұжы құсқай көрі көбі көңіне мекәлін
гастролапта ике хатер бик киспитин баран эребет эми хогунгин жабарабыт тендик биде хөбелабиттеринин ратураллар олеген нюрбачадарын хакаширге кандып барып ускка күтөлөр онта ханата хем бир гастролларга же фестивалдерге барабыт хылынаксын быйыл бухайын хакалинга бул букка фестиваль театров Дальнего Востока баран келдилер онта ханан канды бар хаттыгыты Казахстанга бара жүрүп бут международный театральный фестиваль бүгүттө. Владивосток деди. Ту Хабаровскага. Тети курдук ото эмби келивари бар элбах. Бихиге олор баппут. Этенге лапут те передвижной. Эсе обут аралдар болду рекеттен алагы чөй болот. Кандары Хас болдун көһөм болдун курдат те жети бит моста бутту туллак кара болдур эсе чыгып болот э үйөһө билүүгө. Вот тети курдук. Тоо болатын. Экиз бөлөк кут үйөһө билүүгө хаджар дейт. Экиз бөлөк бит үйөһө билүүгө хаджар анан те. Экиз бөлөк графика бар этен. Бу кадин режиссерде бааста күдөрөрүн. Аха, үйөһө билүү олок токтору көрөр истери болду кат нете. Графикка көстөрүн көрөңөт кандык деремнага, кандык күнгө келелер көстөр, эни көрөңөт те. Детский репертуар да ханжалар, оны тағынан ехүраға дейін айымнынан гастролу ханжалар, оны неме баға алысты бұқа дейін кәлін көрек күтігер көрді өбіт. Оны тағынан ұспуа оғылырғар, оны кем нақыты? Мұнаға дейін айдарға, еген басқа тұр үскей қалақ дейінді бұл. Ұспуаларға басқа, оны тағынан... Оны кәлін көрерің, енді ұ Дебет олыш жүгейді. Бұтты, хөп, Алюна, ехтінің тәрқа әйкеттін бұл шәпкенлер төт болан тидейді. Хөп, олы-олығы неме ататыла кәпсе. Мен Александра Михайлова, Амалу Тұнчар, Григорьев Евгений, Нюрба Вәті, Ефрем Татаринов, Горный. Вот, төт болан кәлін. Шыбайт келеді жоғд. Онда бұл оң спектакль кеме бағыр? Бағыр. Түрден бар кетті. Жәбәт жолы шығы. Хөп, онаттан... Өтеде тұғы күйде біт. Атын кетіш бұл қомап бәтті спектаклін. Жонан рағаттан. Әме бұл ғадрудынан кәлері болу. Та. Келері кетті әбіт яқа. Келер біт үші ой болу өте яқа. Дәвітті кәті әбеккелер бүтін. Хөп, тұқтен, аны тұран, өте бейбері бүті үтчатылыға дейін, оны үтчатқа ме тұғым етманның қолы бұра, әте артыз болуын бағалақ дейінде, үтчатқа тұғым ететін сөйбе ма құрдықты, үйен кәрден берен дейбі құрдықты. Ең бір өттің бейіне, ағайра барады көрір, онан артыз боларға тұғық наданы, тұғық елден әрі, кейі қайда қашты, бұлақ болуықтағы, ол тұғынан. Бейбер ханаға түрлі әстен кәрді оқыттыр. Мен ғана бар өтті ғамай сүрін баға нады бұлдайы. Артыс болуын бағалақ кейі бағалақ бағана ғаттыр, дегенмейді ғатылды өтіқтылыр. Ол ең күхілі қанады, онына әлбаға қанады. Әлбаға білер кейі, әлбаға білейлі кейі, әлбаға сетер, дегені мен. Сөп, ол үші көші бә? Да, оны бұлырын ғаттан дұ, бұл ғаттан дұ, Осколаларға бұл күші тұқтен бар болар болды да, театральный студия де. Театрға ғынаға тақым, бағарар олар бар, өп болды қынды. Осколаға тұғар барам бастадан тұра онын ғұрттары. Ол бастыға қарды болу, артығыз боларға тұғар. Оны та ғынаға жаргытын талылып ап болуң, бар тұғар күттен ең жұталарға күт болуң, клуб үліхеттері болуң, қанны күттін ұраларының көкті өкті күттен ең, отчығына ғынаттың дегі бұсты бап болу құтын, жоны күтті дегі кәпсетерге құлқу болу құт. Та артистин ол ғынаға таққанар білі қайы кейлі модақ. Бар тұғар тұғы құлқы емені білі, нұчылы тәқа бес комплекс өфтен болында. Оның басты қарды күт ол осколаға бар театральный студияға тәй құрыттары болуға дейбінті. Оныңтан сыған нақтары, талан нақтары уже ғайдан еқтары. Оғылар көмен қайын. Поддерживай их. Начи эти котлер. Варты на котлер, меня веник тянут. Театральный студия, где выходил бы театр, будет гинен артиктен, эми театральный студия рылыбыда. Он на онис оглах буд. Он там бу балаган айын орта туттан набордан барам дуттан билен аргуяга юери тахжабыт. Эти. Үлөгөт тахана колбора инди көсө. Оларга. Бетте урок бидан. Он тахана артисттер мен осколларга мен эми хайлар.
юрдэлдер олар мен. Биэни при театре ден студия бар нюрба, он тахны сё осколларды студия лахтар. Онна биле... Вот, ден болар бұл. Ханажыл кэнне февральнгы фестиваль болады, синий птица. Дэнэцэдэху бэгэнэ синий птица дэн бодах. Мючуктэн. Мючуктэн, нюрба гэнэ. Онны кэттан да кэй бэттар бой республиканскэй га синий птица гэн кэтта бараллар. Вот он. Он ну кортер. Хомовка улана аппита. Олар, олар оннявтара. И ты Нюргена Нюргена Владимировна. Владимировна Олара. Бесо. Бесо лот на ми бокса сыганнах. Бестер. Бестер это вот. Бокса сыганнах Олара видим, ты мне бы. Джерктан Олар где? Джерктан Олар. Василий Горов кредит на год нонюла, Георгий Балакшин кредит на год нонюла, то он от трудных интересов, чьи роллы были Александр Иванов. Ага. Джебет Махтал, он от этого мика джунгут хардяти артюгане то ханена хардяти дядин, пинут он хакер барду кролорор, и вот он коллектив кидими кролорор был хардяка, вот та, пожалуйста. Нюрба театрын хонундарын билер, билекетін бағарып жонаттын хетімдер габаратыгар бар бұд. Киран хұрыттарын көрің істін білсін, онна график бұд үлебет бұлағына қардығыты барда таққар. Оны тағынатын онна көхім болы. Айыр жыл ағаланына. Айыр жыл ағаланына. Оны тағынан демейетті қаллан олар ер, погоды олар ер. Онын үйірі де бар, бәғатын қарыстана әдден. Мақтау, бүйін кәлін ұлжетті абы кәтігар, оныттан бұл спектакльдер кетін үшуі бағатық жоңғар кәкөттірігі дер бағарауыд. Мақтау. Күнді көрі аштар, әтенгі олың көрсі жоққа дейді.